Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Rumah Cerita Andara. Oke, kali ini kita vlognya adalah mengantarkan Mas Bayu ke dokter fisioterapi. Yuk temani terus kegiatan kita. Setelah dari dokter fisioterapi, kita mau coba nih konsulin ke dokter anak karena ada batuk berdahak. Mau cari tahu nih karena udah mungkin seminggu ya batuk berdahak, batuk-batuk sehari frekuensinya mungkin bisa 3-4 kali. Kemarin sih udah ke IGD ya, dan alhamdulillah sih katanya bagus, tapi masih belum tenang mau ke dokter anak. Jadi nanti kita ke dokter anak juga, jadi sehari ini kedua dokter. Yuk temenin terus ya, bye bye. Oke, assalamualaikum semuanya. Sekarang kita sudah sampai di rumah sakit Persahabatan karena Mas Bayu dari awal lahir sampai seterusnya rujukannya selalu Persahabatan. Alhamdulillah mendapatkan rumah sakit tipe A yang terbaik, insya Allah. Yuk saksikan terus aja. Kita sekarang dapat alhamdulillah rujukan untuk fisioterapi, dilihat bagaimana tumbuh kembangnya. Oke, saksikan terus ya. Assalamualaikum. Sekarang kita ada di Rumah Sakit Persahabatan. Bayu dirujuk ke rehab medik. Dikarenakan bayi prematur adalah bayi yang lahir sebelum usia kehamilan mencapai 37 minggu. Rehab medik membantu memantau dan menstimulasi perkembangan bayi prematur, terutama jika ada keterlambatan tumbuh kembang suspek delay. 2. Tonus otot sering berbeda. 3. Riwayat NICU atau alat bantu. 4. Intervensi dini. Kapan memang wajib ke rehab medik? Biasanya dokter merujuk jika bayi kekuatan leher belum kuat sesuai usia koreksi, belum tengkurap sesuai usia koreksi, berat badan lama stagnan, otot terlihat kaku atau lemas, riwayat prematur 32 minggu, Bayu 30 minggu, masuk kategori risiko tinggi. Jadi wajar banget Bayu diarahkan ke sana. Oke, ini adalah contoh di dalam rehab medik. Hai ayah bunda, apabila anak Anda mengalami keterlambatan tumbuh kembang, Anda bisa datang untuk pemeriksaan dan konsultasi di rehab medik RSKK atau RSUD Kabupaten Kediri. Misalnya, ada keterlambatan kemampuan fungsional seperti belum bisa angkat kepala, berguling, duduk, merangkak, berjalan pada waktunya, adanya keterlambatan bicara, serta adanya gangguan perilaku dan bahasa. Berikut salah satu contoh stimulasi perkembangan motorik. Yang pertama, teknik cara untuk meletakkan bayi saat digendong ke bawah. Kemudian, stimulasi pada sensorik dari ubun-ubun, kepala, sampai ke seluruh tubuh, sampai ke kaki dan tangan. Ketiga, memposisikan dari tidur ke tidur miring dengan cara pundak bahu dan pinggang dipegang ke arah satu arah. Kemudian dikembalikan kembali, diulang ke arah kanan dan kiri posisi tidur miring. Keempat, memposisikan tengkurap dengan cara leher kepala bayi harus ke arah atas dan dibantu dengan bahu dan pinggang ditahan ke bawah. Yang kelima, posisi penguatan otot pinggang bawah dengan cara kaki mudah ditekuk dan tangan siku kedua ditekan, kemudian dibantu untuk mendorong kaki dan tangan. Yang keenam, posisi setengah duduk. Caranya, dari tengkurap kita pegang kaki, kemudian bahu diarahkan ke belakang. Setelah melakukan setengah duduk, belajar angkat pantat belakang sambil kaki ke depan kedua-duanya. Kedelapan, posisi sudah duduk, belajar untuk jongkok. Dengan cara kaki kedua ditahan, kita bantu pantatnya ke arah atas. Kesembilan, setelah bisa untuk jongkok, kita stimulasi kaki. Kedua lutut ditahan untuk angkat dada ke arah atas, berdiri ke arah kepala, ke bawah untuk stabilisasi pinggang bayi. Kesepuluh, latihan melangkah satu kaki ke depan, pegang pinggang ke depan. RSKK, kami semakin baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kita sudah dari Rumah Sakit Persahabatan. Nanti bisa dilihat video-videonya itu. Tadi itu pertama konsul dengan dokter fisioterapi atau rehabilitas medik. Nah, di situ dilihat tumbuh kembang, karena ini kan Mas Bayu ini Ananda Bayu, anak kami, dia adalah bayi prematur, dimana tidak seperti bayi-bayi pada umumnya. Nah, ini bayi yang memerlukan kespesialan khusus, kesabaran, yang tidak seperti pada bayi umumnya. Umurnya ini ada 2. Umur Mas Bayu sekarang ada di 6 bulan, tapi itu usia lahir atau usia kronologi. Nah, usia koreksi itu dia baru 4 bulan, makanya tadi usia tumbuh kembangnya itu di 4 bulan, seperti bayi-bayi pada umumnya 4 bulannya. Nah, ini tadi dicek gitu kan. Nah, terus kalian diberi kayak apa, Mah? Di fisioterapi. Jadi Bayu itu kan kekurangannya sampai sekarang dia masih belum bisa tengkurap mandiri ya gitu. Jadi tadi sempat dilatih juga sama petugas fisioterapinya, diajarin untuk cara tengkurapnya yang benar gimana, terus ngelatih biar lehernya nggak tenggleng, karena kebetulan Bayu tenggleng sebelah karena posisi gendong yang hanya di satu posisi aja, satu sisi aja gitu. Jadi lumayan banyak PR yang harus kita kerjakan sih untuk melatih terus Bayu di rumah gitu. Nah, bagi teman-teman semuanya yang punya bayi prematur atau enggak, ini fun fact-nya adalah bayi prematur bukan seperti bayi pada umumnya. Kita itu harus mengecek bagian mata, bagian THT, bahkan tumbuh kembangnya ya gitu, karena dia kan bayi belum cukup umur, bisa dibilang lahirnya belum 9 bulan gitu, atau ada yang lebih dari 9 bulan, banyak faktornya. Nah, kita harus banyak tes tuh. Nah, Mas Bayu ini udah alhamdulillah banyak melewati tes tersebut, dan hasilnya alhamdulillah gitu kan, bagus, alhamdulillah seperti yang diinginkan. Nah, sama edukasi nih teman-teman semua, kalau ada bayi, anak kecil gitu, mau, kecuali kalau ini orang tuanya ya, orang tuanya ke anaknya langsung. Kalau orang lain misal itu sepupunya atau apapun, jangan pernah kita atau bayi orang lain sentuh muka, sentuh kepala gitu, mulut, itu jangan, gak boleh ya. Nah, ini contohnya nih, sekarang kita mau ke dokter anak di Primaya Bekasi Barat. Nah, ini kasusnya kemarin ruam. Nah, habis itu sekarang batuk karena mungkin banyak dipegang-pegang orang. Terus juga kalau kalian sakit ketemu bayi gitu, mau dalam apalagi kondisi bayinya prematur atau cukup bulan, kalau batuk, pilek, please hindarin, sama jangan pegang-pegang area wajah sensitif ya. Ini edukasi bersama. Yuk kita maksudnya sama-sama saling menjaga, saling peduli. Nah, kalau sakit kayak gini kan kita nggak tahu dari siapa atau apa, nanti jadinya main salah-salahan atau apa gitu kan. Yuk mari kita stop normalisasi pegang-pegang muka bagi yang bukan orang tuanya langsung ya. Cium-cium juga nggak boleh. Walaupun dia lucu itu jangan. Nah, terus habis itu ini kasusnya Mas Bayu sekarang juga batuk nih, batuk gitu, nggak tahu dari mana, makanya mau kita konsulin aja pribadi gitu. Oke, cukup sekian, nanti kita lihat keadaan Rumah Sakit Primaya Bekasi Barat. Bye bye.
Oke, jadi Bayu sekarang ke dokter anak di Primaya Hospital Bekasi Barat dikarenakan batuknya yang tidak sembuh. Ada nggak di sini yang lihat anaknya beda dikit? Langsung ke road sailing? Yuk tulis di kolom komen sedikit edukasi kenapa orang asing tidak boleh mencium bayi. Batuk pilek berat ini yang Bayu alamin, bronkiolitis, RSV, pneumonia, demam, dan dehidrasi. Prematur lebih rentan. Aturan aman saat dekat bayi, ini bisa kamu pakai sebagai aturan keluarga. Tidak mencium bayi kecuali orang tua kandung. Wajib cuci tangan sebelum pegang bayi. Jangan batuk atau bersin dekat bayi. Kalau sedang pilek, batuk, atau meriang, jangan mendekat. Pakai masker jika tetap harus membantu merawat. Jangan memegang pipi, mulut, atau tangan bayi tangan sering masuk mulut. Kita sudah sampai di Primaya Hospital Bekasi Barat. Di sini Bayu lagi nunggu panggilan ya. Ruangan kelas pribadi bagus, disediakan kopi dan teh. Sembari menunggu panggilan, Papi Bayu juga cobain kopinya, enak ya, pelayanannya top. Oke, ini ada sedikit penjelasan dari dokter. Dok, kemarin ketemu bayinya temen. Mau cium pipinya, tapi masa nggak boleh? Memangnya kenapa sih, Dok? Hai Sobat Sehat, kembali lagi bersama saya, Dr. Kip, di channel kesehatan kesayangan kita, Dokter 24. Siapa sih yang nggak pengen cium atau cubit-cubit pipi bayi karena gemes? Hits, mulai sekarang stop kebiasaan tersebut ya. Karena ternyata kebiasaan sembarangan memegang atau mencium bayi ini bisa berisiko buat kesehatannya loh. Kita bahas yuk. Tapi sebelumnya jangan lupa subscribe dan nyalakan bel notifikasinya dulu ya, agar tidak ketinggalan update video terbaru dari channel ini. Mulai sekarang, hindari kebiasaan cium atau pegang pipi bayi orang lain ya. Sebab kuman, bakteri, virus bisa dengan mudah berpindah melalui sentuhan atau ciuman. Daya tahan tubuh bayi masih terbilang lemah jika dibandingkan dengan orang dewasa. Hal ini bisa membuatnya lebih rentan terserang berbagai penyakit menular yang bisa datang dari kontak fisik seperti ciuman ataupun sentuhan. Penyakit yang paling sering terjadi adalah penyakit infeksi seperti batuk, pilek, hingga kondisi lain yang lebih serius seperti pneumonia, herpes, TB, hingga meningitis atau radang selaput otak. Pastinya Mams nggak mau kan kalau sampai si kecil terkena penyakit ini. Jadi mulai sekarang, cobalah untuk menahan diri melakukan hal-hal seperti mencium atau memegang bayi sembarangan. Nah, buat para orang tua, nggak perlu ragu untuk bersikap tegas mengenai batasan ini. Sampaikan baik-baik pada orang lain agar tidak menyentuh dan mencium anak secara sembarangan. Jika memang akan menyentuh, mencium atau memegang bayi, pastikan dulu setidaknya sudah mencuci tangan dan wajah sampai bersih. Selain itu, pastikan juga tidak menggunakan baju yang sudah terpapar asap rokok atau debu lainnya. Dan yang paling penting, pastikan sedang tidak mengidap penyakit yang berisiko menular ke bayi. Demikian informasi kesehatan kali ini. Simak terus tips kesehatan lainnya hanya di Dokter 24. Salam sehat. Oke, assalamualaikum semuanya. Tadi sudah bertemu dengan Dokter Bunga di Rumah Sakit Primaya Bekasi Barat. Alhamdulillah semuanya pelayanannya oke, fasilitas servis semuanya oke, mantep banget ya. Dan tadi kebetulan pribadi itu kalau yang masalah urgent darurat atau apa lebih ke pribadi gitu, kali kayak kontrol rutin dan apa ya BPJS. Nah terus tadi itu ya kita
mengkonsultasi dia batuk apa ya, sejauh ini masih dalam kategori aman, alhamdulillah, nggak dikasih obat atau apa ya. Semoga semprot. semoga Mas Bayu tetap sehat-sehat, yang nonton juga sehat. Nah, terus habis itu kita tadi dikasih tahu untuk hindari kerumunan dulu untuk anak bayi prematur, apalagi ya karena imunnya masih belum sekuat yang gede. Dan hindari orang yang megang-megang, bukannya kita sombong, enggak gitu, karena memang tidak boleh, apalagi bayi-bayi yang lebih rentan seperti itu. Mungkin Mama Bayu bagaimana? Nggak ada, Mama Bayu nggak ada. Oke, mungkin itu aja, cukup sekian vlog perjalanan singkat kita yang kedua rumah sakit. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye. Bye bye. Ya bye. Assalamualaikum. Salam.